Wewe Kasongo, kani kuona watu wetu. Na nikiona nyinyi nasikia roho yangu inadudaduda. Mukagitanira, mugatwaranaga, mukaiguanira tha, mukamenyanirira tondu twe kindu kimwe. Niguo andu aitu. Ni muikara mwendanite. Tumutindike. Harambe na thayu. Na nigukwagira. Na mutikamake. Mugikuyu wa gutire ni murathukuma mwerutanirie mukainuka na kindu niguo ni murarutaniria na mwaikaikara mugatuma kanyamu mucii gathi mwagaga ni murioka ni andu igana maoka menyoro mugoka ri guku Amerika wa kiama gitu gitagwo atia gita